צאלט מיר דף ט ו עמוד א', ובכל מקום אין מוכרין להם בהמה גסה וכו', פאר שורות פון אויבן, זעקס שורות פון אויבן, ובכל מקום אין מוכרין להם בהמה גסה וכו'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsor רבי צבי יהודה פולמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי עזריה זישע ברב משה אירי עליו השלום. איז געשטאנען אין די משנה, ובכל מקום אין מוכרין להם בהמה גסה וכו', מ'טאר זיי נישט פארקויפן קיין בהמה גסות. פרעגט די גמרא מאי טעמא, what's the reason behind it, וואס איז דער איסור פארוואס טאר מען זיי נישט געבן קיין בהמה גסות? זאגט די גמרא, נהי דלרביע לא חיישינן, אונז האבן שוין נעכטן געלערנט אז really אז זיי גייען וואוינען מיט די בהמות האט מען נישט מורא ווייל דאס גייט מאכן אז זיי זאלן נישט קענען האבן קיין קינדער, so מילא they're not gonna wanna do it to harm themselves, shoot themselves in the foot. אבער מעבד ביי מלאכה חיישינן, מען האט נאך אלץ מורא קען זיין די גוי גייט טון א מלאכה מיט דעם אין שבת. פרעגט די גמרא ונעביד, וואס איז די פראבלעם? זאל די גוי טון א מלאכה מיט דעם אין שבת? וואס שטערט מיך אז ער טוט א מלאכה אין שבת? זאגט די גמרא, און נאך מער, כיוון דזבנה קניה, היות ער האט עס געקויפט, it's his all the way, ס'האט נישט קיין שייכות צו די איד, פארוואס איז די איד עובר א איסור דערמיט, why is it his problem די גוי גייט טון א מלאכה מיט דעם אין שבת? זאגט די גמרא, ביסט גערעכט, די פארקויפן די בהמה גסה צו א גוי איז א גזירה, נישט אלץ די עצם פארקויפן, ווייל די גזירה איז משום שאלה משום שכירות, קען זיין ער גייט אמאל פארבארגן זיין בהמה, ער גייט פארדינגן זיין בהמה פאר די גוי, אויף אזא אופן די גוי גייט טון א מלאכה אין שבת, גייט די בעל הבית עובר זיין אויף שביתת בהמתו, ווייל למעשה it's still his vehicle, נאך אלץ זיין בהמה, ממילא דאס איז די main concern. וואס איז די איסור פון שביתת בהמתו? טייל ראשונים לערנען, די רש"י און די ר"ן לערנען, אז מ'איז עובר א לאו, די פסוק זאגט ויום השביעי שבת לה' אלקיך, לא תעשה כל מלאכה אתה ובנך ובתך וכל בהמתך, ממילא איז עס א לאו, even though די בעל הבית האט עס נישט געטון, אבער למעשה דיין בהמה איז not at rest. אנדערע ראשונים ווילן לערנען אז ס'נישט קיין לאו נאר ס'איז א מצוות עשה, די פסוק זאגט, תוספות לערנט אזוי אין שבת, וביום השביעי תשבות למען ינוח שורך וחמורך, ממילא איז עס א מצוות עשה. אבער בכל אופן ביסטו עובר א שביתת בהמתו און that could be a issue. ס'איז אין הכי נמי, די קנין איז א full fledged קנין. דעמאלסט no issue פאר די בעל הבית, האסט פארקויפט איז נישט דיין פראבלעם, נאר שכירות און שאלה היות ס'איז נאך אלץ זיינס, דאס איז א issue. so אויב די פארקויפט בהמה גסה פאר גוי איז גזירה משום שאלה משום שכירות, זאגט די גמרא שאלה קניה ואגרא קניה, what's the issue? אפילו ווען דו פארבארגסט עס, אפילו ווען דו פארדינגסט עס, דער בארגער, דער פארדינגער האט עס געקויפט, ס'הייסט זיינס. קומט אויס אפילו האסט עס נאר פארדינגען, זאל דער בעל הבית נישט עובר זיין, you didn't do anything wrong. און ס'האב איך שוין דערמאנט איינמאל, ווי ווייט הייסט שאילה א קנין? ווי זעט מען אז שאילה הייסט א קנין? imagine דיין שכן קומט בארגען א drill גלייך פאר סוכות, ער וויל בויען זיין סוכה. ער זאגט ער דארף עס האבן פאר א שעה אדער צוויי. אפאר מינוט שפעטער כאפסטו אוי וויי די שלאק איז נאכנישט finished, let me finish my שלאק. גייסטו צוריק צו אים זאגסט געב מיר צוריק די drill איך וויל ענדיגן מיין שלאק. קען ער דיר זאגן I'm sorry איך וויל נישט. נאר מען זאגט איך וויל בויען א סוכה, ווילאנג ער בויט נישט קיין סוכה איז א נארמאלע צייט צו בויען א סוכה, קענסטו מן הדין נישט צוריק פארלאנגען געב מיך עס צוריק, פארשטייט זיך he wants to be a nice guy, it's not a problem to give it back, אבער דו קענסט עס נישט פארלאנגען ס'איז מיינס דו מוזט מיך עס צוריק געבן, ס'איז נישט אמת, ווייל שאילה איז קנין, שאילה האט א שטארקייט. אלא אמר רמי בריה דרב ייבא, די reason פארוואס מען טאר נישט פארקויפן א בהמה גסה איז, גזירה משום נסיונא. כ'האב מורא ער גייט עס וועלן נעמען פאר א test drive, דער לוקח גייט וועלן טעסטן די בהמה צו זען קען ער טאקע carry ען such a heavy load, קען ער ארבעטן אזוי שווער, און אזוי ווי היינטיגע צייטן איז עס די זעלבע מענטשן וואס קומען אריין אין בית מדרש מיט די מקווה bag פינף מינוט נאכן זמן און לויפן אין מקווה, ס'דא וואס צינדן אן די לעכט 18 מינוט נאך די 18 מינוט, ס'איז אלעמאל געווען די זעלבע סארט מענטשן, און ממילא דזימנין דזמנה ליה ניהליה קען זיין ער גייט עס פארקויפן פארן גוי, סמוך לשקיעת החמה דמעלי שבת, ממש ממש ערב שבת, I guess נאך די מקווה שוין. ואמר ליה, די קונה גייט זאגן צו די מוכר, תא נסי ניהליה, לאמיר זעהן אויב ער גייט גיין בשעת ער carry ט א load. now די בהמה איז שוין צוגעוואוינט צו די voice פון דער seller, ושמע ליה לקוליה, די בהמה גייט הערן די קול פון די seller, די אלטע בעל הבית, און ואזלא מחמתיה ער טראגן די load וועגן אים ד' אמות ברשות הרבים, וניחא ליה דאיזיל, at this point די seller איז happy אז די בהמה גייט טראגן, ווייזן אז ער קען טאקע טראגן די load, אויב אזוי והוה ליה מחמר אחר בהמתו קומט אויס ס'איז עובר א איסור פון מחמר בשבת, דער טראגט עס אין רשות הרבים ווען it's overloaded ווייל ווייל דו האסט אזוי געהייסן, ער follow ט דיין voice, והמחמר אחר בהמתו בשבת אויב ס'איז בשוגג חייב חטאת גייט ער זיין חייב א חטאת. now דער דין אז ער זאל זיין חייב א חטאת איז נאר איין שיטה. פארוואס? ווייל למעשה ער טוט גארנישט פאר דיר, דו ביסט נישט חייב קיין חטאת נאר טאמער איז מחלל שבת דורך דיר אליינס, נישט דורך דיין בהמה וואס גייט, קענסטו ווערן מחיוב א איסור דאורייתא א קרבן, ס'איז גראדע לכולי עלמא אסור דאורייתא, אבער מחייב זיין א חטאת, that's next level, ס'איז נאר דא איין שיטה וואס האלט אזוי. רב זילבערשטיין, רבי יצחק זילבערשטיין ברענגט א אינטערעסאנטע שאלה, איינער האט געוואלט. איינער האט געוואלט פארקויפן זיין קאר, האט אויפגעהאנגען א sign for sale. צוויי לצנים האבן אנגערופן אז זיי ווילן עס נעמען פאר א test drive. ווי זאל מען גיין? גיי דארטן צו די gas station, די און די גאס, whatever. פיין, ער פארט אהין פאר א test drive, and they jump out of the car with a big smile, העהע, we needed a taxi, and we got it, אונז זעמיר גוט, we're good, אונז דארפן נישט די קאר. ס'איז ביליגער אזוי צו גיין. ארלעדיגט. בשעת ער איז דארט געווען, איין חוצפה, בשעת ער איז דארט געווען אין די gas station, קומט צו איינער זאגט ער, how much do you want for the car? ס'דאך דא א for sale sign. זאגט ער אים א פרייז, און למעשה, he sold the car over there on the gas station, השגחה פרטית. די פראבלעם איז די צוויי לצנים קומען צוריק, we want commission, we brokered your sale, דורך דעם וואס אונז האבן דיך אהער גענומען קען מען דאס טון אדער נישט, קומען זיי א טענה אדער נישט. סאו מען ברענגט די שאלה צו הרב זילבערשטיין האט ער געזאגט אז ס'איז זיכער זיי דארפן באצאלן די טעקסי, די פרייז פאר א טעקסי as if it would have been a taxi, האסט אויסגענארט א מענטש שלא כדין, ס'איז זיכער נישט קיין יושר, ס'איז נישט קיין איידעלע זאך, מ'מוז זיכער באצאלן. אבער סוף כל סוף אונז זעמיר אידן, ס'דא א זאך פון הכרת הטוב, ס'דא א הלכה אויב איינער וויל דיך מזיק זיין און למעשה האט ער דיך א טובה געטון, דו האסט פארדינט פון דעם, דארפסטו באצאלן פאר דעם. אויב אזוי, I recommend, זיי מוותר אויף די פרייז פון די טעקסי אלס די הכרת הטוב שבו, און זאלסט יוצא זיין מיט דעם. ס'דא מענטשן וואס זענען געטראכט זיי גייען רייך ווערן דורך דעם וואס מ'גייט פולן די post office מיט save ן א stamp. ווי אזוי? מ'שרייבט צו די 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 ווי דו ווילסט שיקן די envelope אלס אלס די sender's address, דו שרייבסט דיין אדרעס אלס דארט ווי דו ווילסט ס'זאל אנקומען, און ממילא קומט אויס אז דו גייט צוריק שיקן צו דארט ווי דו ווילסט למעשה זאל אנקומען, האסט געפולט די סיסטעם, ס'איז דיר געלונגען. יאסי if you don't mind שיק די link פאר די text group. so ממילא ask your local Orthodox rabbi פאר דו טוסט אזא זאך, ס'איז א שווערע הלכה, ס'איז נישט אזוי פשוט, ס'איז נישט אזוי גרינג, און מ'דארף פרעגן א רב פאר מ'טוט אזא סארט זאך. ווייס איך נישט. פארקערט, עפעס must have זיך נישט די government they were questioning his integrity and they came in they saw on his table a bunch of stamps postage stamps torn up און ער פרעגט וואס איז דאס און ער said a lot of times I have a תלמיד who comes to visit me who's going somewhere else איך וויל שיקן מיט אים איך וויל דארט אהין שיקן א בריוו צו א צווייטן תלמיד so I give it him to take personally but you shouldn't lose out so he took צורייס עס איין, זייער שיין. okay, now די ערשטע פשט האבן מיר מסביר געווען, די איסור פון די משנה איז בהמה גסה פאר די גוים, און די גמרא האט אוועקגעשטופט די ערשטע פשט. די גמרא האט פארשטאנען יעצט די גאנצע פראבלעם פון די מכירה, ווען מען נעמט עס פאר א נסיון, פאר א test drive, that's the issue, אבער די עצם שכירות אדער שאלה וואלט נישט געווען קיין פראבלעם. so מתקיף לה רב שישא בריה דרב אידי, איז שכירות מי קניא? איז דען שכירות actually קונה ווען דער שוכר נעמט עס? איז עס זיינס? והתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה, אף במקום שאמרו להשכיר, אפילו ווען חזל האבן געזאגט אז ס'איז מותר, מען מעג פארדינגען פאר א גוי, לא לבית, דו מעגסט פארדינגען דיין דירה פאר א גוי, לא לבית דירה אמרו, דו זאלסט נישט געבן צו וואוינען, קענסט עס אים געבן פאר א warehouse, פאר זיינע העלצער, פאר זיינע בהמות, פאר די סארט זאכן, אבער נישט אלס living quarters, פארוואס נישט? מפני שהוא מכניס לתוכו עבודת כוכבים, ער גייט אריינברענגען געטשקעס אין די הויז, און די פסוק זאגט, ולא תביא תועבה אל ביתך, ברענג נישט אריין קיין געטשקע צו דיר אליינס. בשעת די שערוריה פון טעלעוויזשען די נסיון פון 50 יאר צוריק, האט רבי אביגדור מילער שטארק פארארבעט, ער האט געזאגט ולא תביא TV לתוך ביתך, ברענג נישט אריין קיין TV אריין אין דיין הויז. האט רבי דוד שמואל געזאגט, היינט וואלט מען געזאגט אנשטאטס פון אריינברענגען אין דיין הויז, ברענג עס נישט אריין אין דיין הויזן, לייג עס נישט אריין אין דיינע הויזן, דאס איז לא תביא TV אל תוך ביתך אריין אין די הויזן אריין. אבער על כל פנים, ואי סלקא דעתך שכירה קניא, אויב דו וואלסט געהאלטן אז שכירות איז קונה, ווען דו פארדינגסט א הויז איז די whoever rent עס איז קונה די זאך, האי כי קא מעייל, זאל ער קענסט פארדינגען אפילו צו וואוינען, ער גייט אריין ברענגען א געטשקע, that's not your business, לביתו קא מעייל, ער ברענגט עס אריין, די איד איז נישט עובר גארנישט, ער האט גארנישט wrong געטון, יעצט ווען ער ברענגט אריין די געטשקע, איז אפילו נישטא קיין לפני עור לא תתן מכשול, פארוואס? ווייל דער גוי טוט נישט קיין עבירה מיט אריין ברענגען א געטשקע אין זיין הויז, די איסור איז צו דינען די עבודה זרה, אויב אזוי האסטו אים גארנישט מכשיל געווען. אלא מאי זעהן מיר פון דעם אז אלא זעהן מיר פון דא אז שכירות איז נישט קונה די הויז פאר די שוכר, ממילא איז די הויז נאך אלץ די איד'ס הויז, ממילא האסטו א פראבלעם ווייל ביסט עובר לא תביא תועבה אל תוך ביתך. זאגט די גמרא ניין, really in general בין איך נישט אזוי שטארק מחמיר, נאר שאני עבודת כוכבים דחמירא, עבודת כוכבים איז א different level א הארבע איסור, דכתיב לא תביא תועבה אל תוך אל ביתך, ס'איז די איינציגסטע איסור ווי מ'זעט אזא הארבע זאך אז ביסט עובר אפילו פאר אריינברענגען אין דיין הויז, אריינברענגען דבר אחר, pork, זעט מען נישט אין ערגעץ זאל זיין אסור, מ'זעט ביי עבודה זרה און נאר ביי עבודה זרה אז דאס איז א issue, ממילא זעט מען עבודה זרה איז א different category on its own, קענסט עס נישט צוגלייכן צו אנדערע זאכן, טארסט נישט הנאה האבן, די איסור פון אריינברענגען אין דיין הויז איז exclusive פאר עבודה זרה and for nothing else. Now, כ'דענק כ'בין געווען אמאל אויף א plane, א Delta plane, און פון קיין ארץ ישראל, פון ארץ ישראל צו קיין ארץ ישראל, כ'געדענק נישט, און פארשטייט זיך די אייבערשטער האט געהאלפן ס'איז געווען א הצלה call אויפן plane, די dream פון א הצלה member, איך ווייס דער וואס איז נישט קיין member קען דאס נישט משיג זיין, די feeling פון יא anyway, פון ראטעווען א מענטש מיט עיר, ס'איז געוואלדיג. so זענען זיי צוגעקומען נאכדעם פרעגן מיך פאר מיין נאמען, מיין אדרעס, קידוש השם, קידוש השם alert, יא ס'איז עפעס א זאך וואס על פי קבלה איז גאר א חשוב'ע זאך, זיי זענען געקומען און זיי האבן געבעטן פאר מיין אדרעס, זיי ווילן מיך עפעס שיקן, ערלעדיגט, no problem, האבן זיי מיר געשיקט פינף cases פון pork. א מתנה, imagine, פינף cases פון דבר אחר, זיי האבן מיך מהנה געווען מיט אייז, ריזיגע, איך ווייס נישט וואס די neighbors האבן געטראכט ווען די pork truck איז אנגעקומען, דער בארזע, דער גרויסע קאמפאני, קומט אן, לייגט אראפ. so, וואס האב איך געטון? האב איך אנגערופן די שבת גוי פון הצלה, איך האב געזאגט איך האב פאר דיך א gift, קום קענסט עס קומען נעמען, enjoy עס צום גוטן. now, האב עס איבערגעשמועסט מיט ר' דוד שמואל, please press mute if you don't mind, איך האב עס איבערגעשמועסט מיט ר' דוד שמואל, האט ער געזאגט אז בעצם די איסור איז נאר צו פארקויפן. צו אויב ס'איז אונטערגעקומען במקרה פאר דיר, it wouldn't be a issue צו to get rid of it. ס'איז אבער דא א אנדערע issue, אוועקצוגעבן פאר א גוי ביסט עובר די איסור פון לא תחנם, און ס'איז א איסור דאורייתא. מ'וועט זען ווייטער אין די גמרא, מ'וועט ארומרעדן אין די מסכתא, אבער היות, פארוואס האב איך עס געטון? פארוואס האב איך זיך גע'חנפ'עט צום גוי? איך האב געוואלט האבן טובות פון אים, מ'דארף אויפ pick ן א medication, ס'איז דא טובות וואס מ'האט פון די שבת גוי, האב איך געוואלט זיין גוט צו אים. כ'מיין די אידן, כ'מיין נישט אים, כ'מיין נישט די לא תחנם, כ'וויל נישט זיין גוט מיט אים, כ'וויל האבן טובות פון אים, אזוי ווי מ'מעג געבן פאר א גוי'טע צו פאר א ארבעטארער, מעגן וואס וואס זאל ארבעטן בעסער, דו מיינסט דיך, דו מיינסט נישט אים, א טעקסי, א delivery, ס'זאל זיין שיין צו א צווייטע איד, און מילא wouldn't be such a issue. אבער די עיקר איז, ס'זאל זיין מיט א כוונה אז דאס איז דיין רצון, אז דאס ווילסטו אויפטון, אויפטון א איידעלע זאך אז די גוי זאל דיך א טובה טון אין די future, דעמאלס איז נישט קיין פראבלעם, אבער סתם אזוי איז דא א איסור, א הארבע איסור פון לא תחנם. so ממילא קען זיין באמת עיקר הדין, איז עס שייך פאר די שוכר, ס'באלאנגט פאר די שוכר, פארוואס? ווייל שכירות really איז יא קונה, אבער ווען ס'קומט צו עבודה זרה גייט מען מחמיר זיין, it's a different category, ס'הייסט נאך אלץ דיינס, ווייל עבודה זרה we don't want in our houses. מתקיף לה רב יצחק בריה דרב משרשיא, איז שכירות מי קניא, איז דען שכירות קונה? והא תנן, ס'האט מען געלערנט אין א משנה, ישראל ששכר פרה מכהן, א כהן האט א renting company, ער פארקויפט, ער פארדינגט בהמות, איז די הלכה, יאכילנו כרשיני תרומה, ער קען אים געבן בונדלעך פון תרומה פאר די בהמה, פארוואס? ווייל די בהמה באלאנגט נאך צו די כהן, א כהן, א בהמה פון א כהן מעג עסן, מעג עסן תרומה. אויב אזוי וכהן, די זעלבע זאך פארקערט, וכהן ששכר פרה מישראל, א כהן וואס דינגט א בהמה פון א איד, פון א ישראל, אף על פי שמזונותיה עליו, דער כהן דארף עס געבן צו עסן, לא יאכילנו כרשיני תרומה, טאר ער נישט געבן קיין תרומה ווייל ס'באלאנגט נאך אלץ צו די איד, ער טאר נישט געבן פאר בהמת ישראל קיין תרומה, זעהן מיר אז דער שוכר האט עס נישט קונה געווען. now גראדע אין ארץ ישראל איז דא א zoo אין ירושלים דאכט זיך מיר די biblical zoo, די די גן החיות התורני דאכט זיך מיר הייסט עס. תנך? קען זיין עפעס א תנכי? okay. וואס דארטן די בעל הבית איז א כהן און מענטשן ברענגען אהין תרומה. since ס'באלאנגט פאר א כהן קען מען אפיציעל געבן תרומה בזמן הזה, א מיוחס'דיגע, טאמער די כהן איז א מיוחס'דיגע איז ער אויך מיוחס'דיג, קען מען עס געבן פאר די בהמה און מ'איז יוצא ס'איז נישט קיין פראבלעם. פירט אויס די גמרא די קשיא ואי סלקא דעתך קניא, אויב דו וואלסט געהאלטן אז שכירות איז קונה, אמאי לא יאכילנו, פארוואס דער איד וואס, דער כהן וואס דינגט פון די איד, פארוואס קען ער נישט געבן קיין תרומה, פרה דידיה, ער וואלט עס קונה געווען. אלא נאר וואס דען זעסטו, שמע מינה זעסטו פון דעם, היות וואס די כהן טאר נישט געבן ווען ער דינגט א קי, שכירות לא קניא, אז שכירות איז נישט קונה. פירט אויס די גמרא, והשתא דאמרת שכירות לא קניא, יעצט אז אונז נעמען אן, שכירות איז נישט קונה, און ממילא די בהמה בלייבט ברשות בעליה, גיי איך זאגן די איסור פון פארקויפן א בהמה גסה פאר א גוי איז וועגן די טעם וואס מ'האט געזאגט וועגן צוויי reasons, אדער גזירות משום שכירות, ווייל איך האב מורא ווען דו פארדינגסט עס אפשר גייט עס זיין ביי אים און דעמאלס וועסטו עובר זיין שביתת בהמתו, וגזירה משום שאלה, קען זיין דו גייסט עס פארדינגען, קען זיין דו גייסט עס בארגן ער גייט טון א מלאכה, גייסטו עובר זיין שביתת בהמתו עס נאך אלץ אין זיין בעלבאס, וגזירה משום נסיונות, די issue אויכעט וועגן קען זיין ווען ער גייט עס נעמען אויף א test drive, גייט עס זיין סמוך לזמן השבת, ער גייט עס טון פאר דיר, גייסטו עובר זיין אויף איסור מלחמה. דערציילט די גמרא, רב אדא שרא לזבינא חמרא, רב אדא האט מתיר געווען מ'זאל פארקויפן א אייזל, אהדא דספסירא, דורך א broker, in other words מ'האט פארקויפט א בהמה פאר א גוי, סתם אזוי דורך א גוי טאר מען נישט, איז ער געגאנגען דורך א אידישע agent וואס האט עס פארקויפט פאר א גוי, there was a person in between. וואס האסטו אויפגעטון מיט נעמען א מענטש אינצווישן פרעגט רבי מנצלס, זאגט די גמרא איך וועל דיך זאגן רבי מנצלס איך וועל דיך פארענטפערן, אי משום נסיונא אדער איז וועגן די איסור וועגן ער גייט עס נעמען וואס? ער גייט עס נעמען וועגן מלאכת שבת ווייל די קול פון די בעלבאס, ווען עס איז דא א broker אינדערמיט גייט ער נישט טון קיין מלאכה וועגן די קול פון די בעלבאס, ולא ידע לקוליה, ער קען נישט די voice פון די broker, אויב אזוי גייט ער עס נישט טון וועגן דעם, גייסטו נישט עובר זיין קיין מחמד, די אזלא מחמתא זאל וועגן דעם גיין. ואי משום שאלה ושכירות, אויב וועסטו זאגן די שאלה איז וועגן דינגען אדער בארגן, כיוון דלא דידיה, היות ס'באלאנגט נישט צו די broker, לא מושאיל ולא מוגר, קען ער עס נישט אוועקבארגן, קען ער עס נישט פארדינגען, ממילא איז נישטא קיין מקום פאר די גזירה. ועוד, אפילו אויב ער גייט עס וועלן פארדינגען, ער גייט עס וועלן פארבארגן, משום דלא ניגלי ביה מומא, אין other words זיין main goal איז צו פארקויפן. Temporarily האט ער עס פארבארגן, ער האט עס פארדינגען, ער גייט עס נישט טון, ווייל יעדע used car dealer ווייסט וואס ווייניגער דער מענטש נעמט עס אויף א test drive, he is better off. די more ער גייט עס drive ן, גייט ער טרעפן נאך פראבלעמען, ער וועט אנצינדן די heat אינמיטן די זומער, ער וועט זען די heat ארבעט נישט, ער וועט אנצינדן די air conditioner אינמיטן די ווינטער, ער וועט זען ס'ארבעט נישט, דריי דיך נישט צופיל מיט עס, ממילא דארף מורא האבן, גייט ער גייט עס נישט פארדינגען, דארפסט נישט מורא האבן ער גייט עס גייט עס פארקויפן, ער וויל זאלסט זען די אמת אבער נישט צופיל פון די אמת, מען דארף וויסן איינער וואס פארקויפט א קאר אדער א used product, וואס פארקויפסטו טאקע? וואס מעגסטו באהאלטן? וואס מעגסטו נישט באהאלטן? דארף זיך איבערשמועסן מיט א רב, ס'איז א הארבע הלכות. My plane actually. יא. רב הונא זבין ההיא פרה לעובד כוכבים, אז רב הונא האט פארקויפט עפעס א certain קי פאר א גוי, אמר ליה רב חסדא מאי טעמא עביד מר הכי, פארוואס פארקויפסטו די קי? מ'טאר דאך נישט פארקויפן א בהמה גסה פאר א גוי. אמר ליה האט רב הונא געענטפערט, אימא לשחיטה זבנה, איך זאג דיר איך האב עס פארקויפט ווייל there's a possibility די גוי גייט עס נישט נעמען צום ארבעטן, ער גייט עס נאר נעמען צום שחיטה צום עסן, און די משנה זאגט מען טאר נישט פארקויפן פאר א גוי איז דווקא בהמות טמאות, סוסים, חמורים וואס בדרך כלל עסן אפילו גוים עסן דאס אויך נישט, אדער ווען די גוי האט מפרש געזאגט אז ער דארף עס האבן לצורך מלאכה, but ווען די גוי איז א possibility fifty fifty אפשר גייט עס קויפן צו עסן, אפילו ער זאגט נישט בפירוש אז עס איז פארן עסן איז נישט קיין פראבלעם מעגסט עס פארקויפן ווייל מסתמא גיי איך אננעמען אז ער האט עס גענומען צום עסן. דאס איז אלץ פאר די יום טוב אדער סתם אזוי? No שייכות, no שייכות צו די יום טוב, א גאנץ יאר. די משנה רעדט פון איסורים וואס איז אסור א גאנץ יאר. די חלק פון די מסכת. די סארט זאכן טאר מען נישט. יעצט אם נו תימרא דאמרינן כהאי גוונא ט"ו עמוד ב', ווי זעהן מיר אז ס'דא אזא יסוד אז מ'קען מיקל זיין לגבי די איסור לפני עיוור און זאגן מסתמא דארף ער עס האבן לצורך שחיטה, דתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת שביעית. בית שמאי אומרים בית שמאי זאגן לא ימכור אדם, א מענטש וואס איז וואס איז נחשד אויף שמיטה אז ער היט נישט שמיטה און ער ארבעט יא אין די פעלדער, טארסטו אים נישט פארקויפן פרה החורשת, א א old fashion tractor, א קי וואס אקערט, בשביעית, ווייל איך האב מורא דער מענטש גייט אקערן אין שמיטה, קומט אויס דו האסט אים מכשיל געווען מפני עור לא תתן מכשול, דו געבסט אים א טראקטאר צו ארבעטן אין שמיטה. ובית הלל מתירין, בית הלל זאגן ס'איז נישט קיין פראבלעם, מפני שיכול לשחטו, there's a chance אז ער גייט עס נוצן לאכילה, און די הלכה איז דאך אזוי ווי די בית הלל, זעהן מיר אז מען קען תולה זיין לקולא אפילו ווען ס'דא די איסור פון עור לא תתן מכשול, און פון דא האט רב הונא גענומען זיין היתר צו פארקויפן די קי פאר די גוי ווייל קען זיין ער נעמט עס לשחיטה. אמר רבה מי דמי how you comparing the two? התם, דארטן לגבי די קי לגבי דיני שמיטה, אין אדם מצווה על שביתת בהמתו בשביעית, ס'איז נישטא קיין איסור שמיטה פון שביתת בהמתו, דו טארסט נישט אקערן, מעגסט נעמען די קי און ארבעטן, מעגסט פארדינגען די קי פאר א גוי ער זאל גיין אקערן זיין פעלד, דו קענסט אים נעמען ער זאל שלעפן suitcases פון די airport צו דיין דירה, that's not a problem, ער דארף נישט rest ן. ממילא די מכירה פון די בהמה איז נישט אזוי קלאר, עס איז נישטא די מפני עור לא תתן מכשול, ווייל there's no איסור, ביסט אים נישט מכשיל right away. לגבי דאס פארשטייען מיר זייער גוט פארוואס סגייט תולה זיין לקולא, ווייל די מכירה איז נישט considered א מכשול נאר ווען ס'איז ninety nine percent ער גייט עובר זיין, דא איז נישט ninety nine percent ער גייט עובר זיין. מה שאין כן הכא דא לגבי ווען מ'פארקויפט א קי, אדם מצווה על שביתת בהמתו, דו ביסט מצווה אויף דיין בהמה ס'זאל נישט ארבעטן קיין אויף שבת, אויב אזוי איז נישט נאר לפני עיוור, ס'איז אויך א גזירה, קען זיין דער איד אליינס גייט עובר זיין אויף שביתת בהמתו, so ווער זאגט דו מעגסט אננעמען לקולא לגבי די איסור as well? אבער איך זעה פון רבה'ס ווערטער אז ער האלט אז ווען חזל האבן מתיר געווען מ'קען זיך פארלאזן לקולא איז עס נישט ווייל באמת גיי איך אננעמען מסתמא גייט עס נעמען לשחיטה, נאר לגבי די איסור פון לפני עיוור דא האט מען מיקל געווען even though there is a slight possibility ס'איז א שוואכע מסתמא, מיט דעם אלעם קען מען זיך פארלאזן אויף דעם האט רבה געהאלטן לגבי די גזירה פון שביתת בהמתו קענסט דיך נישט פארלאזן אויף אזא slight possibility we don't feel comfortable for that to take that אז מסתמא גייט דאס געשען. אמר ליה אביי האט אביי געזאגט וכל היכא דאדם מצווה אסור, ווען דער מענטש אליינס איז מצווה אויף שביתת נכסיו, לגבי שבת, טאר ער זיך נישט פארלאזן אויף א גרינגע קולא און פאר דעם לאזט מען עס אים נישט פארקויפן פאר א גוי, והרי שדה, ווען מען רעדט וועגן א פעלד, דאדם מצווה על שביתת שדהו בשביעית, א מענטש טאר נישט אקערן זיין פעלד, ער איז מצווה זיין פעלד זאל רוען, דער פסוק זאגט, שנת שבתון יהיה לארץ, ותניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, בית שמאי אומרים, לא ימכור אדם שדה ניר בשביעית, א מענטש זאל נישט פארקויפן א אויסגעאקערטע פעלד אין שמיטה פאר א איד וואס איז נחשד אויף שמיטה, פארוואס? ווייל עס גייט האבן א אויסגעאקערטע פעלד, דער מענטש איז נחשד אויף שמיטה האב איך מורא ער גייט נישט קענען ביישטיין די נסיון, ער וועט אריינווארפן אפאר קערעלעך ס'זאל וואקסן אין שמיטה. אבער בית הלל מתירין, בית הלל זאגן ס'איז נישט קיין פראבלעם, מפני שיכול להעבירה, ער קען עס לאזן ליידיג פאר די יאר און עס איינזייען נעקסטע יאר, זעהן מיר אז מ'קען תולה זיין לקולא, there's a possibility ער גייט עס נוצן פאר נעקסטע יאר, אפילו ער גייט עובר זיין ווען ס'איז דא א שאלה פון שביתת נכסיו. מתקיף לה רב אשי, האט רב אשי געפרעגט וכל היכא דאין אדם מצווה שרי, גייסטו מיר זאגן אז יעדע פלאץ וואו א מענטש איז נישט מצווה אויף שביתת נכסיו, ממילא די איסור איז נאר מפני עיוור, גייסטו מיר זאגן ס'איז מותר ווייל איך נעם אן even though there's a possibility, ס'איז א שוואכע possibility, but it's somewhat a possibility, והראי' כלים, ווען מ'רעדט וועגן tools, וועגן א אקער אייזן, כלים וואס מ'דארף האבן צו אקערן, וואס דאין אדם מצווה על שביתת כלים בשביעית, ווייל ס'נישטא קיין איסור אויף א טראקטאר אדער א truck צו ארבעטן נישט מותר. אבער מיט דעם אלעם מיטנאנד האבן אונז געלערנט אין א משנה אין מסכת שביעית, אלו הן כלים שאין אדם רשאי למכרן בשביעית, דו טארסט נישט פארקויפן דיע כלים פאר איינעם וואס נחשד אז ער היט נישט שמיטה, וועלכע כלים? המחרישה, די אקער אייזן, וכל כליה, האל, די yoke, והמזרה, דאס איז די זאך וואס שפרייט אויס די seeds איינצוזייען, והדקר, די דקר איז אויף ענגליש א hoe, HOE, ס'איז די כלי וואס אקערט אויס אזוי ווי ס'דארף צו זיין, פארוואס? ווייל דאס איז כלים וואס איז מיוחד לחרישה און מ'טאר דאס נישט טון אין שמיטה. נאר ביי די פאל איז נישטא קיין איסור מכירה משום שביתת נכסיו, א מענטש איז נישט מצווה די טראקטאר זאל רוען, נאר וואס דען ביסטו עובר פארוואס טארסטו עס נישט טון, וועגן זאלסט נישט עובר זיין אויף לפני עיוור, און מיט דעם אלעם זאגט מען נישט איך גיי אננעמען אז ער גייט עס נעמען local אז אפשר גייט עס נוצן פאר נעקסטע יאר ווייל עס איז נישט מסתבר א מענטש זאל דינגען א קאר יעצט אויף תשפ ה אויף די זומער ווייל ער דארף עס האבן פאר די זומער פון תשפ ו, מענטשן נעמען נישט קיין tools פאר נעקסטע יאר, זעסטו פון דא אפילו ווען די איסור איז נאר לפני עיוור גיי איך נישט נעמען די קולא ווען it's far-fetched. If it's too far-fetched גייען אונז נישט גיין מיט דעם מהלך. אלא אמר רב אשי, כל היכא דאיכא למיתלא, ווען איך קען אננעמען א קולא אז ער האט עפעס א וועג ס'זאל זיין אמת, ווען ס'איז מסתבר אז ס'איז אמת תלינן גיי איך עס טון. אבער ואף על גב דמצווה, even though א מענטש איז מצווה אויף שביתת נכסיו. But וכל היכא דליכא למיתלא, ווען ס'איז נישט מסתבר די סברה וואס דו זאגסט א אפשר אפשר, לא תלינן גיי איך עס נישט טון, אף על גב דאינו מצווה. Even though דער מוכר נישט מצווה אויף שביתת כליו, די only שאלה איז וועגן לפני עיוור, מיט דעם אלעם גיי איך נישט תולה זיין לקולא, ווייל if it's far-fetched גייט מען עס נישט push ן יענער'ס וועג. ציילט די גמרא ווייטער, רבה זבין ההוא חמורא, רבה האט פארקויפט א certain חמור לישראל החשוד למכור לעובד כוכבים, ער האט עס פארקויפט פאר א איד וואס איז נחשד אז ער גייט עס פארקויפן פאר א צווייטע איד, פאר א גוי. אמר ליה אביי מאי טעמא עביד מר הכי, פארוואס טוסטו דאס? ווען טוסטו דאך נישט פאר, דו ווייסט ער גייט עס פארקויפן פאר א גוי, און דו טוסט נישט, דו קענסט נישט תולה זיין אז ער גייט עס אפשר פארקויפן לאכילה, ווייל אפילו גוים קויפן עסן נישט קיין חמור אדער א פערד, that's only in the worst case scenario, מיין באבע פאלגא האט דערציילט אז אין אוישוויץ ווען א פערד איז געשטארבן האבן די גוים זיך זייער געפרייט, און טייל אידן האבן זיך געפרייט, ס'איז already געווען א שטיקל עפעס עסן, אבער under normal circumstances האבן גוים נישט געגעסן קיין פלייש פון א חמור אדער א פערד. אמר ליה האט רבה געזאגט, נע, אנא לישראל זבינא, איך האב עס פארקויפט פאר א איד, דאס מעג איך טון, וואס ער גייט טון ווייטער, that's his problem, איך פארקויף פאר א איד, מער ווי דעם דארף איך מיר נישט זארגן. אמר ליה האט אביי געזאגט צו רבה, והא אזל ומזבין ליה, ער גייט עס ווייטער פארקויפן לעובד כוכבים, קומט אויס האסט אים מכשיל געווען, לאיבעלע סיטן מכשול. זאגט די גמרא, איך פארשטיי, האט רבה געענטפערט, לעובד כוכבים קא מזבין, דו מיינסט ער פארקויפט נאר פאר א גוי, לישראל לא קא מזבין, וועט מען פרעגן ביסטו א איד? פארקויף איך דיך עס, פארקויף איך דיך עס נישט, טאמער ביסטו א גוי גיי איך עס יא פארקויפן? ניין, איך דארף נישט זיין busy מיט דעם, ס'קען זיין ער גייט עס פארקויפן פאר א איד, מיט דעם בין איך נישט עובר, אויב אזוי פאר דעם איז עס מותר. הייסט ווען האט אביי געפרעגט א קשיא צו רבה פון א ברייתא? ס'איז געשטאנען אין די ברייתא מקום שנהגו למכור בהמה דקה לכותים, טאמער ס'איז א פלאץ ווי מ'פירט זיך מ'פארקויפט א בהמה דקה פאר א כותי, מכרין מעג מען פארקויפן, שלא למכור אויב די מנהג המקום איז נישט צו פארקויפן פאר א בהמה דקה פאר א כותי, אין מכרין טאר מען נישט פארקויפן. נא לאמיר פארשטיין. מאי טעמא, what's the reason פאר די וואס פירן זיך אז זיי פארקויפן נישט קיין בהמה דקה פאר כותי? אילימא משום דחשידי ארבויי, וועסטו וועלן זאגן ווייל מ'האט מורא זיי גייען מרביע זיין די בהמות, ומי חשידי זענען זיי דען נחשד געווארן אז זיי גייען וואוינען מיט בהמות? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אין מעמידין בהמה בפונדקאות של עובדי כוכבים, מ'טאר נישט אוועקשטעלן ביי די האטעל פון גוים קיין בהמות, נישט זכרים אצל זכרים, נישט זכרים ביי גוים וואס זענען זכרים, ונקבות אצל נקבות, אפילו נישט קיין בהמות נקבות, ביי גוים נקבות, די גמרא גייט זאגן אז עובדי כוכבים זיי האבן זיך געדרייט ביי די חבר די חברים'ס ווייבער, ווען די חבר'ס ווייב איז נישט געווען אינדערהיים האט נישט געהאט קיין פראבלעם צו כאפן א בהמה פון א איד און מרביע זיין, אויב אזוי ואין צריך לומר מען דארף נישט זאגן אז ס'איז אסור נקבות אצל זכרים ביי א גוי א זכר איז זכרים אצל נקבות ווייל דאס האבן זיי זיכער עובר געווען, אזוי אויך ואין מוסרין בהמה לרועה שלהם מען טאר נישט איבערגעבן קיין בהמה צו די פאסטוך וואס איז א גוי ווייל איך האב מורא די פאסטוך גייט וואוינען מיט די בהמה. ואין מתייחדין עמהם, א איד זאל נישט שלאפן לאמיר זאגן אין א דירה אליינס מיט א גוי, ווייל גוים זענען נחשד על שפיכות דמים, מ'האט מורא ער גייט דיך הרג'נען. ואין מוסרין להם תינוק ללמדו ספר, נעם נישט דיין קינד און געב אים פאר א גוי זאל אים train ען מיט עפעס א חכמה, או ללמדו אומנות אדער צו לערנען עפעס א certain פאך. ווייל איך האב מורא ער גייט לערנען מיט די גוי אפיקורסות און זיי זענען אויך נחשד על משכב זכר. אבער מ'זעט דא א הארבע זאך, כ'מוז זיך נאר אפשטעלן פאר א second, מענטשן ווייסן מ'דינגט אמאל א איינער זאל אויסלערנען music אדער art מיט א קינד, be careful וועם דו נעמסט, מ'זעט דא מ'האט דא real חששות פון גוים האט מען מורא אז מ'גייט הרג'נען, מיט א אפיקורס א פרייע איד קען מען אריינפאלן מיט מיט פארדרייטע סברות און משכב זכר, ס'דא real issues וואס מ'זעט אז מ'דארף זיין careful מיט, על כל פנים דאס איז אלץ געזאגט געווארן די אלע איסורים איז נאר לגבי א גוי. אבל ווען מ'רעדט וועגן א כותי איז אינגאנצן אנדערש, מעמידין בהמה בפונדקאות של כותים, טאמער ס'דא א האטעל וואס באלאנגט פאר א כותי איז נישט קיין פראבלעם, אזוי ווייט אפילו זכרים אצל נקבות, אפילו ביי א בהמה א זכר מיט א כותי א נקבה, און נקבות אצל זכרים, ואין צריך לומר זכרים אצל זכרים, נקבות אצל נקבות, ווייל די כותים זענען נישט נחשד געווארן אויף רבייה מיט בהמות, און ממילא מוסרין בהמה לרועה שלהן, זיי מעגסט איבערגעבן דיין בהמות פאר א פאסטוך פון א כותי ווייל זיי זענען נישט נחשד אויף רבייה. ומתייחדין עמהם, מען מעג שלאפן מיט זיי אין איין דירה, פארוואס? ווייל זיי זענען נישט נחשד געווארן אויף שפיכות דמים, ומוסרין להם תינוק ללמדו ספר ללמדו אומנות, מען מעג איבערגעבן א קינד צו לערנען ביי א כותי א ספר אדער א אומנות, אלמא לא חשידי, זעהט מען פון די אלע זאכן אז דער כותי איז נישט נחשד אויף רבייה. אויב אזוי מוז זיין די reason פארוואס די פלעצער ווי מען האט גע'אסר'ט צו פארקויפן א בהמה דקה פאר א כותי איז נישט וועגן ער גייט וואוינען מיט די בהמה, נאר איך האב מורא דער כותי גייט עס ווייטער flip ן און פארקויפן פאר א גוי. זעסט אז די גאנצע איסור איז צו פארקויפן פאר א גוי, אבער איינער וואס איז נחשד צו פארקויפן פאר א גוי איז אויכעט אסור, נישט נאר פאר דער וואס פארקויפט צו א גוי אליינס, נאר אפילו דער וואס flip ט עס ווייטער איז אסור. זעה מיר אז א פלאץ ווי ס'דא א חשש ער גייט עס פארקויפן פאר א גוי, פארלאז זיך נישט ער גייט מעגליך גייט עס פארקויפן פאר א איד. אויב אזוי פארוואס האט רבה פארקויפט צו א איד וואס איז נחשד אז ער גייט עס פארקויפן פאר א גוי? גראדע זאגט אביי לאמיר זעהן נאך א ברייתא. ועוד תניא, אונז האבן געלערנט נאך א ברייתא, אין מוכרין להם, מען טאר נישט פארקויפן פאר א גוי, לא זיין, נישט קיין actual weapon, די שווערד אדער א שפיז, ולא כלי זיין, די holster פון די weapon, לאמיר זאגן די gun מיט די holster, די שווערד מיט די האלטער, ואין משחיזין להם את הזיין, מען טאר נישט שארפן פאר זיי די weapons, די שווערד, ואין מוכרין להם לא סדין, מען טאר נישט פארקויפן פאר זיי נישט אזעלכע handcuffs פאר די פיס, ולא קולרים, נישט דאס איז chains וואס מ'האט געלייגט אויף די האלז פון מענטשן וואס זענען געווען אין jail, ולא כבולים, נישט קיין שטריק, ולא שלשלאות של ברזל, אזעלכע handcuffs, ווייל די גוים האבן דאס גענוצט צו בא'עוול'ן אידן, צו arrest ן אידן, צו פארקויפן אידן, צו מאכן צרות פאר אידן. און נישט נאר פאר גוים אליינס איז עס אסור, נאר אחד עובד כוכבים ואחד כותי, סיי א גוי סיי א איד. נאר מאי טעמא, וואס איז די reason פארוואס ס'איז אסור צו פארקויפן די כלים אפילו פאר א כותי? אי ניין מדחשידי שפיכות דמים, אפשר צו זאגן ווייל מ'האט מורא זיי גייען הרג'נען אידן. מי חשידי, זענען זיי דען נחשד געווארן אז זיי גייען הרג'נען? הא אמרת, אונז האבן פריער געשמועסט אין די ברייתא, ומתייחדין עמהן, מ'מעג שלאפן מיט די כותים, זעהן מיר מ'האט נישט מורא זיי גייען הרג'נען. אלא נאר וואס דען, משום דאתי ללגבויי לעובד כוכבים, כ'האב מורא דער כותי גייט עס פארקויפן פארן גוי. זאגט אביי וכי תימא וועסטו וועלן זאגן, נע, ס'איז נישט קיין ראיה פון דער ברייתא, ס'איז דא א חילוק צווישן א כותי צו א ישראל וואס איז נחשד ער גייט עס פארקויפן, ווייל כותי לא עביד תשובה, די כותי פירט זיך אויף ווי א רעגולער כותי, ער האט זיך נישט וואס צו זארגן, ער איז נישט busy, ער פילט נישט ווי ער טוט עפעס wrong, גייט ער קיינמאל נישט חרטה האבן. אבער ישראל, אפילו ער איז נחשד, ער פאלט דורך די נסיון, אבער eventually עביד תשובה גייט ער תשובה טון, און קען זיין ער גייט עס נישט פארקויפן, ער ווייסט חזל האבן געזאגט מען טאר עס נישט פארקויפן, אויב אזוי קענסטו אננעמען לקולא, מסתמא גייט עס נישט פארקויפן פאר א גוי, ווייל אפילו ער וויל עס פארקויפן פאר א גוי, עט ער תשובה טון עס נישט פארקויפן אויף פאר א גוי. אבער והאמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה בפירוש ארויסגעזאגט, כדרך שאמרו אסור למכור לעובד כוכבים, אזוי ווי עס איז אסור צו פארקויפן פאר א גוי די אלע זאכן וואס מען טאר נישט פארקויפן פאר א גוי, כך אסור למכור לישראל החשוד למכור לעובד כוכבים, טארסט אפילו נישט פארקויפן פאר א איד וואס איז נחשד אז ער גייט עס flip ן פארקויפן פאר א גוי. now רבה, זעט דא די גרויסקייט פון אונזערע צדיקים, פון די תלמידי חכמים פון אלע דורות, אז רבה האט מקבל געווען די טענה פון אביי, נישט האט עס מקבל געווען, he wanted to fix it, נישט מארגן, immediately האט ער פארקויפט יעצט א בהמה, רהיט בתריה תלתא פרסי האט ער גע chase ט די בהמה, ער האט עס געוואלט צוריק קויפן, ואיכא דאמרי ס'איז געווען פרסה בחלא, איין פרסה אבער אין זאמד, imagine ווי שווער ס'איז געווען, טראכט פאר א sec ווי שווער ס'איז צו לויפן ביי די beach, ס'איז זייער זייער שווער, פארוואס מ'פאלט אריין אין די זאמד ס'איז סאך אסאך א שווערערע זאך, but he chased it, ולא אדרכיה ס'איז נישט געלונגען, he missed the boat, יענער האט יענער איז אוועקגעפארן מיט די בהמה. האט דערמאנט דא כלי זין פאר עובדי כוכבים, אמר רב דימי בר אבא כדרך שאסור למכור לעובד כוכבים, אזוי ווי מ'טאר נישט פארקויפן כלי זין פאר א גוי, אסור למכור לליסטים ישראל רויבערס, אידישע רויבערס טאר מען אויך נישט פארקויפן די weapons. פרעגט די גמרא היכי דמי, וואסערע סארט אידישע רויבערס רעדט מען וועגן? אי דחשיד דקטיל אויב מ'האט מורא אז ער גייט הרג'נען א צווייטע איד, פשיטא אוודאי איז עס אסור, טארסט נישט פארקויפן קיין weapons ווייל ער גייט הרג'נען א איד, היינו עובד כוכבים, די זעלבע חשש וואס דו האסט מורא ביי די גוי, דארפסטו מורא האבן ביי די אידישע רויבער. ואי דלא קטיל, טאמער ער גייט נישט הרג'נען, אמאי לא, what's the issue, פארקויף זיי יא, וואס גייט ער טון דערמיט, האסט נישט וואס מורא צו האבן. זאגט די גמרא לעולם דלא קטיל, really רעדט מען וועגן אידן וואס פארקויפן נישט, והכא במאי עסקינן, כ'הער נישט? וואס הרג'נען נישט, I'm sorry, וואס האב איך געזאגט? Apologize, yes, thank you. לעולם דלא קטיל, really רעדט מען דא פון אידן וואס הרג'ענען נישט קיין צווייטע איד, אדער זענען נישט נחשד אויף רציחה. והכא במאי עסקינן, וואס דען האט מען דא מורא? במשמוטה, א גנב וואס קומט מיט א weapon and he stops you and take hijack די קאר, ער פלאנט נישט צו שיסן, but די איינציגסטע reason דו jump סט ארויס פון די קאר איז ווייל דו גייסט זיך דערשרעקן, דזימנין דעביד לאצולי נפשיה, אמאל גייט זיין אז גייסט נישט גיין גענוג שנעל and he might use the weapon, דאס איז איין וועג אין די ראשונים, מען האט מורא אז דאמאלס גייט ער יא הרג'נען, אבער אנדערע ראשונים, רשי לערנט פשוט, מען רעדט וועגן א מענטש וואס גנב'עט שטילערהייט, ער אנטלויפט שטילערהייט, when you chase אים גייט ער זיך try ען צו save ן, גייט ער מלחמה האלטן און זיך try ען צו ראטעווען, און דו גייסט אים געבן די כלי זיין פאר אזא גנב, פשוט נישט אלץ ער גייט שיסן, דאס איז די וועג ווי אזוי ער באקומט די קאר, that's the only reason פארוואס דער מענטש לויפט אוועק פון אים, קומט אויס מיט דעם וואס דו געבסט אים די gun ביסטו אים מכשיל אז ער זאל גנב'נען פון א צווייטע איד, so לויט רשי איז עס א חשש פון גנב'נען, דו האסט אים געגעבן די ability צו קענען גנב'נען professionally, לויט די אנדערע ראשונים לויט די רא, די רן, די מאירי לערנען ניין אז כ'האב מורא אין א desperate situation he might use his weapon ער גייט הרג'נען גייט ער צוקומען צו רציחה. אדער דער נגזל האט weapon ער וויל זיך קעגנשטעלן. גייט ער האבן מיט וואס צו הרג'נען. יא, תנו רבנן געלערנט אין א ברייתא. אין מוכרין להם תריסין, מען טאר נישט פארקויפן פאר די גויים אזעלכע פאנצערס, ויש אומרים מוכרין להם תריסין מעג יא פארקויפן. מאי טעמא, וואס איז די reason לויט די שיטה וואס האלט מען טאר נישט פארקויפן פאר א גוי? אילימא משום דמגני עלייהו, ווייל ס' protect די גויים, אי הכי אויב אזוי, אויב דו רעדסט וועגן protection, ער גייט עס נישט נוצן פאר א שלעכטע זאך, אפילו אי הכי אפילו חיטה ושערה נמי לא, אפילו גערשטן און חיטה זאלסטו אויך נישט מעגן פארקויפן, דאס געבט זיי חיות, דאס געבט זיי אקסידזשען צו לעבן, זאלסטו זיי נישט מעגן פארקויפן. אמר רב, האט רב געזאגט, ט ו ט ז עמוד א', אי אפשר, דאס קען מען נישט, ווייל ס'דא א פראבלעם פון איבה, דו קענסט נישט זאגן איך פארקויף נישט פאר א גוי קיין תבואה, you gonna get into issues, מען טאר דאס נישט טון, דו קענסט נישט זאגן איך גיי נישט געבן די גוי קיין תבואה, ס'גייט זיין א פראבלעם, די government גייט זיך אריינמישן, מ'וועט דיך אוועקנעמען דיין license, אויב אזוי הכי נמי, דא קען איך אויך נישט פארקויפן, קען איך נישט נישט פארקויפן פאר זיי אזעלכע סארט זאכן, זייער protection, די פאנצערס איז פאר זייער protection, די מוזט עס זיי פארקויפן, ממילא לגבי די פאנצער, טאמער ס'איז נישט א weapon, ס'איז נישט קיין זאך וואס איז אזוי וויכטיג, קען, ס'גייט נישט מעורר זיין קיין איבה, האלט די ערשטע שיטה אז מ'טאר עס נישט פארקויפן, ווייל די גאנצע reason פארוואס מ'האט מתיר געווען חיטים און אנדערע זאכן איז אלס איבה, אויב די איבה איז נישט קיין issue, אויב אזוי מעגסטו עס פארקויפן, מעגסטו עס נישט פארקויפן. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן, תריסין היינו טעמא דלא, די reason פארוואס מ'טאר נישט פארקויפן קיין פאנצער, דכי שלם זיינייהו, אויב זיי זענען אינמיטן א מלחמה, and their weapon, זיי they run out of ammunition, ס'מער נישטא קיין bullets, וואס גייען זיי טון? קטלי בגווייהו גייען זיי נוצן די פאנצער צו א heavy weapon, heavy piece of metal, זאלן הרג'נען די מענטשן, ממילא האב איך ווייטער מורא זיי גייען עס נוצן צו הרג'נען אידן. ויש אומרים מוכרין להם תריסין, פארוואס? דכי שלם זיינייהו, ווען זיי זעען אז זייער load פון ammunition איז running out, מערק ארקע גייען זיי אוועקלויפן פון די מלחמה פעלד, און זיי גייען נישט נוצן די פאנצער אלס א כלי זיין, אויב אזוי there's nothing to worry about. א פלא פון א פשט, די רמבן זאגט אין פרשת וישלח, מען זאגט אז יעקב אבינו האט זיך צוגעגרייט מיט די דריי זאכן, לדורון, לתפילה און למלחמה. פשוט לערנט מען למלחמה, ער האט גענומען זיין gun, ער האט עס אנגעפילט מיט ammunition, ער איז געווען גרייט זיך צו קריגן. אבער די רמבן שרייבט, לברוח ולהינצל, די מלחמה מיינט צו אנטלויפן און זיך ראטעווען, נישט גיין אין מיליטער, פונקט פארקערט פון פשוט פשט, זיך נישט שלאגן נאר צו אנטלויפן, אזוי ווי די צווייטע וועג דא, you run out of ammunition, גייט מען אנטלויפן אינגאנצן. יחצל האט געזאגט אז ווען ער טרעפט א גוי שארט ער זיך ארויף די ארבל און ער כאפט אזעלכע צוויי פעטש, אנדערע זאגן ווען ער הייבט אויף די הענט הייב איך פיס. אבער פארשידענע מהלכים אין עבדות השם דא וואס מען טוט ווען די ammunition לויפט ארויס, אבער אונז גיימער גיין מיט די וועג אז מען הייבט פיס און מען אנטלויפט. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, הלכה כיש אומרים אז מען מעג פארקויפן א פאנצער פאר א גוי, ווילאנג ס'נישט קיין actual ammunition דארף מען נישט מורא האבן. אמר רב אדא בר אהבה, אין מוכרין להם מששיות של ברזל, מען טאר זיי נישט פארקויפן אזעלכע sheets פון דיקע metal, דיקע שטיקער אייזן, טאר מען זיי נישט פארקויפן, א קלאץ, פשוטע כלי ברזל, נישט קיין כלי, אבער ס'איז א blank, טארסטו זיי נישט פארקויפן, מאי טעמא, משום דחלשין מינייהו, זיי שפרייטן עס אויס מיט א האמער און זיי מאכן דערפון כלי זיין, אויב אזוי indirectly געסטו זיי כלי זיין, זאלסטו זיי נישט פארקויפן. פרעגט די גמרא, אי הכי אויב דאס מורא זאכן וואס זיי גייען change ן די מציאות, אפילו מרא וחצינה נמי, אפילו shovels, אנדערע כלי מחרישה, כלים אין די פעלד זאל מען אויך נישט מעגן, מען קען עס change ן און convert ן צו כלי זיין. אמר רב זביד, בפרזלא הינדיאה, מען רעדט וועגן א certain special סארט אייזן פון הודו, פון אינדיע, וואס מען האט גענוצט צו מאכן כלי זיין, דאס טאר מען נישט, אבער regular אייזן וואס מען נוצט נישט בדרך כלל פאר weapons, wouldn't be a problem. וואו זאגט די גמרא והאידנא דקא מזבנינן, אין היינטיגע צייטן פארקויפט מען די גוטע אייזן אויכעט פאר די גוים, די הינדו, די Indian metal פארקויפט מען אויכעט, פארוואס איז עס מותר? אמר רב אשי לפרסאי דמגני עילוון, מען רעדט דא וועגן די גוים וואס protect ן אונז, די אונז האבן געוואוינט צווישן די גוים, די גוים האבן police, די גוים האבן soldiers, זיי protect ן די community, אויב אזוי איז עס for your own protection it wouldn't be a issue. So אויב אזוי גייט אויסקומען פאר א private גוי טארסטו נישט פארקויפן קיין gun. פאר מיליטער מעגסטו יא. טאמער האט א store וואס פארקויפט ammunition, וואס פארקויפט guns, פאר א גוי, א single גוי טארסטו נישט, פאר א קאמפאני פון א army וואלט נישט געווען קיין issue. די נדבן פון מתיבתא אין בארא פארק, די באבוב'ע מתיבתא אין בארא פארק, די מנורה זאל איז Mister Katz פון מעקסיקא, כ'דענק נישט, מאטל קאץ אדער מאטל קאץ, ער האט געהאט זיין ביזנעס איז געווען, אזוי מיין איך, אזוי ליגט מיך אין קאפ, ער האט פארקויפט ammunition פאר די פאר די government, אזוי אזוי ליגט מיר אין קאפ. Anyway, on that note לאמיר אלע צוזאמען דאנקן Rabbi מינצלעס פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.